Así es como se ve la verdadera seguridad, un refugio construido justo entre dos enormes rocas. Dentro no se siente nada apretado, y fuera se integra a la perfección con el entorno natural. Incluso cuando afuera hace 30 grados con una tormenta de nieve furiosa, la gran chimenea mantiene todo cálido y acogedor. Con la llegada del invierno, un hombre amante de la naturaleza ya no puede contener su emoción. Con una desgastada mochila de camuflaje, se adentra en la naturaleza. Poco después, dos rocas gigantes al pie de la montaña lo atraen como dos barreras naturales. Sonríe para sí mismo al darse cuenta de que ese lugar podría ser el refugio perfecto con un poco de trabajo. La tierra del interior es blanda y fácil de excavar, lo que significa menos esfuerzo para limpiarla. Empieza a cavar a lo largo de la pared rocosa interior, planeando crear un espacio lo suficientemente grande como para tumbarse cómodamente. Con el paso del tiempo, la forma de su escondite comienza a tomar forma en sus manos. Luego se dirige al bosque cercano para talar algunos troncos, seleccionando los más rectos para construir el refugio. Pero el clima se vuelve repentinamente en su contra. Gotas de lluvia punzantes comienzan a caer, obligándolo a ponerse su grueso impermeable. Aún así, coloca cuidadosamente los troncos sobre las dos rocas, creando la estructura del techo. Una beta. A medida que el interior se calienta, la nieve del techo empieza a derretirse y el agua gotea lentamente por la lona. Para solucionarlo, cava una zanja de drenaje para desviar el agua derretida. Luego usa unas piedras de formas extrañas para construir una ranura que permita que el marco de la puerta se balancee libremente. Como no tiene hojas grandes a mano, usa cuerda. Por suerte, la arcilla fangosa bajo sus pies funciona de maravilla para sellar los huecos alrededor de la puerta. Una vez que las juntas están bien selladas con arcilla, ya no entra el aire frío. Después de terminar, regresa al interior y raspa con cuidado el suelo fangoso para mantener el interior seco y cómodo. Con el refugio casi terminado, finalmente llega el mejor momento del día: prepararse una cena sencilla. Regresa a su refugio, sella la entrada con su mochila y añade más leña a la chimenea. Envuelto en el calor del fuego, se queda dormido lentamente. Si te gusta este video, dale a me gusta y síguelo.